Zingyip mungdan hta htoi na, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai yan hpe goi nang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ninghtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang a asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga, ngu nna ga saw mayu ai re. Shawng nnan ja chyum ga hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 63, daw kaji 3, 4, 5 hpe ngai hti na nngai. Na a chyeju gaw asak hta grau hpu nga ai, nye a n-gup nang hpe shakawn nga na ra ai. Naw hkrung nga yang, ngai nang hpe sha-a na nngai. Na a amying hte nye a lata hpe ngai sharawt na nngai. Nye a yup ku hta nang hpe dum nna, shana na ladaw hta e nang hpe myit nga yang, nye a myit masin sau ai hpum ai hte zawn, hkru kat wa nna, kabu gara ai nten hte nye a n-gup nang hpe shakawn nga ai. Ndai chyum ga kaw hti wa yu ai shaloi ngai gaw daw kaji 5 hpe grau myit yu ai hku re. Dawi hkawhkam gaw manu mana Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa rai nga ai. Dai majaw shi magam bungli gade mi pu ba tim, hkawhkam re, grai pu ba na re, gade mu n rau na re, gyi ba na re, rai timung, yup ra bung hkum machyu wa na ahkying aten du wa yang da, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam n galaw ai, Karai Kasang hpe aten jaw ai lam n galaw ai, Karai Kasang hpe shawng n nawku kau yang, Karai Kasang hte shawng ga n shaga kau yang, shi a baw gaw bung hkum n tsa ai, n mara ai, nga tsun ai. Dai ni anhte mi gaw wa shat hta sa yaw lam akak akan shang machyi wa rin nye nga, yup ra kaleng bang mat wa, sun lahpa langai lahkawng palawng a i chye hku chye dagup na gaw bai wa kaleng hkum kan nga. Dawi hkawhkam gaw dai hku n galaw ai. Tsawra nu wa ni, anhte gaw hkawhkam mu n re, hpa mu n re, dai ni Dawi ram mabungli n law ai ni wa Karai Kasang hpe aten n jaw ai yup ra bung hkum machyu wa ai, ngu ndai gaw shut kaba rai nga ai. Dai majaw, Dawi hkawhkam gaw nye a yup ku hta e nang hpe dum nna, shana na daw hta nang hpe myit nga yang da, shana yup ra bung hkum machyu wa na ahkying aten hta mung Karai Kasang hpe myit ai, nga tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte mung Karai Kasang hpe myit na, Karai Kasang hpe chyeju dum na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Ya anhte jahpawt yup rawt wa shaloi gaw, lani mi ting a matu shawng nnan na aten mu rai nga ai re. Dai majaw, lani mi tup asak hkrung hkawm sa wa na, shawng lam a matu, lani mi ting a matu, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ap ra ai. Chyum ga langai lahkawng hpe hti la nna, akyu hpyi ap ga, mai byin yang n law dik jahpawt mi chyum daw, daw kaba langai sha gaw hti ga, ga shagawp shakawn kungdawn ni hpe law law hti nna, tinang asak hkrun lam hpe shat lai lai nna, Karai Kasang hte matut mahkai ga, ngu nna tsun mayu ai. Nang Karai Kasang hpe magam bungli mahkra ap nna, dai shani tup bungli galaw sa wa shaloi, myit hta asan nga nang galaw lu na re, grai pyaw na re. Ya anhte shana de du wa yang gaw, lani mi a matu jahtum na aten rai nga ai. Dai majaw, yup ra bung hkum machyu wa na aten du wa yang, Dawi hpe dum ga, Dawi gaw bungli gade law timung, Karai Kasang hpe aten n jaw ai. Karai Kasang hte shawng htinglu htinglai ai lam n galaw ai, gade pu ba tim shi a baw bung hkum n tsa n mara ai, ngu hpe, dai ni anhte yu nna, n-gun la na, tinang n-gun dinghku hta jai lang ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte Karai Kasang a lam hpe n myit mang jang, anhte laga lam law law anhte bawnu hta shang wa na ra ai. Dai laga lam gaw Satan ra sharawng awng ai lam rai jang, anhte a asak hkrun lam gaw grai hten za wa mai ai re. Asak hkrun lam hta mung gyi si ba si, hpa galaw timung awng dang ai zawn, n nga ai zawn nga anhte hkam sha wa na re. Dai majaw, anhte hpa a matu myit nga kun, hpa a matu bungli galaw nga kun, hpa a matu asak hkrung nga kun, ngu hpe dai ni kalang mi bai myit yu sumru yu nna shat lai lai sa wa ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hpang gara ai, Karai Kasang a lam hpe grau na chye na mayu ai, Karai Kasang hpe tsawra nna Karai Kasang hte matut mahkai na asak hkrung ai wa a matu gaw, mungkan ntsa hta grai pyaw ai. Dai ni nang ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, mawdaw zi gade mi lu yang lu ga, nbungli hpe mi lu mari yang mari u ga, Karai Kasang n lawm ai hkrun lam, Karai Kasang n lawm ai nbungli, Karai Kasang n lawm ai ashat lusha, Karai Kasang n lawm ai mawdaw hta ngwipyaw ai lam n lawm ai, simsa ai lam n lawm ai, kaman lila sha re. Karai Kasang lawm ai wa asak hkrun lam gaw, gumhpraw 1000 a ntsa hta mung grai pyaw ai, 10000 a ntsa hta mung grai sha mu ai, hpa na n nga, grai pyaw ai. Galaw ga sha sa timung grai pyaw ai, htingbu kaw sha sa chye timung pyaw ai, kaning re mungdan du hkawm wa timung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam hkrai hkrai anhte lu la wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying aten mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang matu mara rai ra ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai, yup timung Karai Kasang hpung shingkang matu, sha timung Karai Kasang hpung shingkang matu, kaning re hpaga yungga si pwa ye sut masa lam galaw wa timung, Karai Kasang a hpung shingkang matu re da chyeju shakawn ra ai nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni, Karai Kasang a lam hpe shani shagu myit mang ga, lani mi a matu mung Karai Kasang a lam hpe myit mang ga, shana tu yang shana mi a matu mung Karai Kasang a lam hpe myit mang nna, anhte tinang prat hpe gaw gap ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dan ngu na Karai Kasang a lam hpe myit na, hpaga yungga lam n mai myit dai ni, dai hku n re ai. Karai Kasang hpe numshawn shaw nna, hpaga yungga sut masa lam mung anhte myit mang ga, shaloi Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw na ra ai. Kachyi mi galaw yang law law sha lu ai chyeju, myit n myit yang grai tam lada ai, Karai Kasang kaw na ningnan ningnan hpaw madun ai chyeju ni anhte lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yaku daw kaba 4 daw kaji 14 de 15 hpe bai hti nna nngai. Hpawt ni e hpa byin na ra ai gaw nanhte n chye nga myit dai. Nanhte a asak gaw hpa rai nga malit ta? Jahkring jahkra sha dan pru nna, hkoi mat ai salu rai nga malit dai. Tsawra nu wa ni, dai ni shinggyim masha gaw galoi hpa byin na ra ai, kaning rai na ra ai, kadai mung n chye lu ai da, nanhte a asak gaw hpa rai nga malit ta? Jahkring jahkra sha dan pru nna, hkoi mat ai salu hte bung ai, nga tsun ai. Dai ni mungkan ntsa hta shinggyim masha gaw asak 1000 hkrung lu kadai n nga, 300 hkum tsun, 200 hkum tsun, ndai aten na masha ni jahtam kadai mung 100 lu hkrung na pyi grai yak mat wa. Dai ni mungkan ntsa hta jahkring sha asak hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang tsaw awng sharawng ai hku nna asak hkrung na grai ahkyak ai. Shinggyim masha re ai shut chye ai lam nga jang, sharai la nna, Karai Kasang man hta Dawi zawn e na sit shang wa yang, dai wa hkungga hpe Karai Kasang shaman ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, Dawi hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ai ngu gaw, shi gaw Karai Kasang hpe hpang gara ai wa, Karai Kasang lam hpe myit mang na asak hkrung ai wa re ai majaw, Karai Kasang gaw Dawi a amyu aru arat hpe hkawhkam tingnyang na n jahkrat kau ai sha, Karai Kasang chyeju bai jaw ya ai. Dai majaw, dai ni asak hkrung a ahkying aten hta, tinang pyaw pyaw nga ra ai kashu kasha ni hpe mungga hte sharin shaga ra ai, tinang kashu kasha ni hpe mungga sutgan mung anhte garan dat ya ra ai. Tinang a prat pyaw na matu sha n mai myit dai. Kashu kasha ni yawng a matu kanu kawa tai nga ni, wenyi sutgan garan ya na, Karai Kasang hte hkawm sa chye na, anhte atsawm agawm sharin dat ya ra ai re. Dai ni kalang lang anhte hpawt ni na matu anhte grai myit ru chye ai. Chyum laika hta gaw hpawt ni na matu mung hkum myit ru nga tsun ai. Hpa majaw ta, Karai Kasang gaw hpawt ni na nhtoi hpe madu ai wa rai nga ai. Dan ngu na hpawt ni na nhtoi a matu anhte n mai gumrawng ai. Hpawt ni na nhtoi a matu anhte n mai tsang ai zawn, hpawt ni na nhtoi a matu mung anhte n mai gumrawng ai. Hpawt ni na nhtoi a matu gaw anhte hpa baw galaw na ta? Chyeju shakawn lu ai ni tai na grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw asak naw hkrung nga ai aten ladaw mahkra gaw, Karai Kasang a matu hkrung ga, Karai Kasang a matu rai ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Kaji 15, dai rai nna, dai Madu hkraw nga n yang gaw, anhte mung hkrung nga lu na hte, ndai mung, wora mung galaw lu na ga ai, nga nna anhte mai tsun na myit dai. Dai ni Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ai shinggyim masha yawng gaw, Karai Kasang chyeju kata hta galaw lu galaw sha lu ai ahkaw ahkang anhte lu la ai. Karai Kasang gaw hkam hkam tawn da ya, hkam kaja ai chyeju, galaw lu ai chyeju, hkawm sa lu ai chyeju, shakawn lu ai chyeju anhte lu la ga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung nga ai gaw, hpa matu hkrung nga ai ngu hpe myit yu sumru yu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na asak hkrung nga ai tai nga ga. Hpa de na matu n tsang ai ni, hpa de na matu chyeju shakawn lu ai ni, anhte tai nga ga. Dai ni anhte yup ra bunghkum kaw na jahpawt yup rawt wa shaloi, lani mi ting a matu shawng na aten re ai majaw, anhte Karai Kasang hpe aten jaw ga. Shana yup ra bunghkum machyu yang mung, lani mi a matu gaw hpang jahtum na aten rai nga ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nna, chyeju dum nna, hpang shani a matu mung Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hpang gara ai wa hpe, Karai Kasang gaw shi a makau hta nga nga nna, anhte hpe lam madun na hkru kat sha shangun lu ai chyeju jaw ya ai re. Dai majaw Karai Kasang hte rau hkawm sa na hte, Karai Kasang hpung shingkang hpe shan shadawng ai ni anhte tai nga ga. Karai Kasang hpe myit mang ai ni tai nga ga, yup wa rawt wa shi hpe malap ai ni tai nga ga law, ngu nna lu la ahkying aten hta grai mungga ndaram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.